Ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi le mamalu o si o tatou atunuu, malo lava le soifua manuia. Ioe, ia, ua fai si tuai laitiiti atu o le tatou talanoaga foi i lenei vaega o le afiafi ona o nisi foi o tuatuagia faaleaiga sa faatasi atu i ai. Ia, ma o se tulaga lelei foi, ia, ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia, ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Ia, i lenei vaega o le afiafi, ua mafai foi ona tatou feiloai i faamanuiaga. Ia, po o pue o manu, ae le o pue o mala, e pei o lea upu. Ioe, ia, faafeiloai atu mai Samoa nei, lea ua afa tonu le itula e 8 i Samoa nei. Ia, faafeiloai atu, malo le soifua manuia. Faafetai foi i le faaavanoa o lenei taimi taua ua mafai ai foi ona tatou feiloai i luga foi o tatou evaevaga masani. Ioe, o tatou ia o le evaga. E leai lava ma se tulaga foi lea a mea ua fai aloaia ni tatou lesitala ni tatou fale faasalalau. Ia, e pei o isi fale faasalalau e pei ona i ai, ua iloga foi latou tulai mai. O tatou ia, e vaga, e va tatou ia mai ia Kota ma le Faleoo, ia i Samoa nei. O a foi la ni nai vaega o le a mafai foi ona oo i ai nai talanoaga, ia, e pei lava o le tatou galuega e masani ai, ia, o le tatou logologo i le atunuu i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe, ia, faafetai i nai a tatou kamupani masani pei foi ona aumai le lagolago pei ona i ai lenei faamoemoe, pei ona i ai le lagolago foi a le susuga foi ia Tupuola Faleatua ma le Pacific Finance i Sydney, Australia. Lea ua amata ona sologa lelei le auaunaga faifaatasi ma le tatou kamupani o le Moatoga i Samoa nei i le tulaga i meafale. Ioe, le tulaga i meafale, fai lau loan ia Tupuola Faleatua i le Pacific Finance, auina mai Samoa nei e latou, totogi le oka o nofoa po o le a lava, o le sefe, ia, tulaga i pusa tu, o moega, o laulauai, po o a lava mea e te finagalo i ai i le moatoga, e totogi mai la e le Pacific Finance, ae togitogi lau loan i ina i le vaega lena. Ia, le auaunaga a le Atamai Store pei ona i ai, ia tulaga i tusi faalupega, o le autu lea o lea foi auaunaga, o le tulaga i tusi faalupega. Ia, o se tulaga aoga, ia e le gata mo oe lea faatoa e matai, e i ai vaega e le i oo i ai lau sailiiliga, lea, lea aoga le tusi faalupega lea a le Atamai Store. Faafesootai le tuafafine ia Samalaulu Simoli Vitaoa, ia aemaise o ni tulaga i faigameaalofa mo le alo atu foi i vaitaimi o aso fiafia po o vaitaimi o Kerisimasi. Ia, faafesootai si ou tino aloa ia po o se tulaga i se ulafala lana mumu po o le isi ulafala lea e le valia. Ia, o le a lava le ituaiga galuega taulima e te finagalo i faafesootai Samalaulu Simoli Vitaoa e tusa ai ma le auaunaga a le tatou Atamai Store i Aukilani, Niu Sila. Ia, o le isi tulaga, o le tatou car rental, o le Vaoto Valley Car Rental i le auaunaga i taavale totogi. Ia pei ona tautua mai ai foi ia si tamalii foi ia Toeaufai Nonumalo, ia ma si ona faletua ia Lesa. Fesootai mai Kolokota, pe a faapea e manaomia se tulaga se taavale. Pe a fia malaga mai Samoa nei, pe e te malaga mai foi i Samoa e asi lou aiga, faafesootai mai. O lo o i ai ma le isi a tatou car rental o le Grace Car Rental, ia pei ona i ai i Lotopa, i le vaega tonu o lo o i ai le matou fale taavale po o le matou auaunaga taxi laupasese, ia faafesootai mai la ona tatou felogonai laia po o le a le faiga o lou sa e te finagalo i ai. Ia pei ona tautua mai foi si tamalii ia Phil Petelo, ia i le tatou Grace Rental. Auaunaga i taavale mamā, auaunaga faamalialoto, auaunaga i tau lelei mo le mamalu o le atunuu e feafioai i lea taimi ma lea taimi e faaaogaina ai taavale rental, ia po o taavale ia e totogi. Ioe. Ia ma le tatou lagolago autu, le moatoga. Aua ne i galo i si o tatou atunuu, lea ua toai taunuu i le moatoga nisi o oloa teuteu ai maota ma laoa aua le tulaga o oloa ia e aoga foi lele mo le taimi o le figisi. Lea ua uma i luga lou fale, aumai la le ituaiga sikaili fou lea ua aumai le moatoga, po o le a le ituaiga lanu e te manao ai, o le a le ituaiga design e te manao e fai, valaau le moatoga. 31898, i le tulaga i auaunaga ia, tulaga i meafale o lo o faagasolo, e i ai latou sa tusi mai, pe mafai ona fau e le moatoga se laulauai 10 nofoa. A o le ma talanoaga ma Lupe Masisila, ua oo le fau laulau a le moatoga i le laulauai e 24 nofoa. A o lona uiga, o le atalii o le laulauai la e fau e le moatoga, ia le laulauai lea e te finagalo i ai. Ioe, ae aoga le fesili e maua ai foi le manatu, ia po o le a tonu le laulau e talafeagai mo lou maota ma lou laoa, ia aemaise ia se laulauai aua ia le fale o le toeaina ma le loomatua i Samoa nei. Ioe, faafesootai la le moatoga i le tulaga lena. Tulaga i le tatou faletalimalo, ioe, e ao ona faailoa le vaega lea i si o tatou atunuu. A faapea o le a faasauni e fai mai lau booking, a mautu lelei loa ia le tulaga i le aso e te malaga mai ai, o le aso e te taunuu mai ai i Samoa nei, o lau tuualalo ma le tuualalo foi a le tatou kamupani, fai se deposit ina ia faamautinoa ai o lou sau o lo o mautu, leai se faaletonu o le tulaga i lou potu i le moatoga. Na iloa o lou sau lea, leai sau deposit na fai mai, le i mautu aso ma mea faapena, ia e fai ai lea o feteenaiga ma le ofisa, ia ona o le le faamautu o tulaga ia. Tatau lava ona fai sau deposit. Ia ona e sau lava laia, la ua i ai sau lea e totogi faauma le vaega na e totoe, a o le la ua mautinoa, e le toe i ai se mea e toe popole ai. Ae i lau foi tuualalo, a ua mautu loa au fuafuaga e te fia malaga mai Samoa ma e fia aumau le moatoga i le tatou faletalimalo, ke iloa lau tuualalo, totogi uma. Na e sau lava laia o oe ia na o lau oe tupe tafao ma tupe e asi ai lou aiga po o a tupe e te malaga mai ma oe, ua leai ma se mea e te popole ai i le faletalimalo, o lea ua uma ona totogi. Ioe. Ia pei o le tulaga lena, momoli le agaga faafetai i le Afioga ia Lupematasila Vaa, ia ma si ona faletua foi ia Fuimaono Sufali, ma le tatou aiga o le Moatoga i le aumai o le tauau e lagolago ina ia tatou polokalame, ia po o nai a tatou evaevaga mai Samoa nei. Ia, le isi tulaga, sa i ai si tamalii sa fesootai mai e i ai lana kuata eka i Aleisa, ia lea la o taeao se i ou oo e faafesili i le afioga foi i le alii pule, ia ona faatulaga laia lea po o le a le tau o le faia o le galuega lea e faaaoga ai a tatou masini. Ioe, o lo o i ai foi le tatou auaunaga i masini, ia o le tulaga la lena. Ioe, ae aua ne i galo i si o tatou atunuu, o lea o le a amata i le Aso Toonai nei le tatou polokalame e mafai ai ona susu mai le Afioga ia Lupematasila i luga o le tatou polokalame, ia, ma matalatalanoa foi i nai evaevaga o nai poka malie aua le faafiafiaina o le mamalu o le atunuu. Aso Toonai, aua ne i e misia. Lea o le a toe logo atu le taimi e faapea loa ona fai ai loa le tatou, ae o le Aso Toonai nei o le a amatalia ai le polokalame ma le Afioga ia Lupematasila mai o le Moatoga. Ia o le a maua foi se avanoa tou te faafogafoga foi, ia ae se i talatala le ato ponapona a lea foi tamalii i tulaga i tala malie, o tala e maua ai le ata, o tala e faamama avega, po o le a lava lau galuega na e fai. Afai o lea e te leoleo po, po o lea e te moe i o le mea lea e i ai lau galuega. O le tulaga lena. Ioe. Ia, ae faafetai i le atunuu, o lea foi ua sagisagi fiafia mai e le gata i luga o le tatou itulau o le Facebook, ia, ae o le tulaga i le tatou YouTube channel. Ioe, pei ona i ai. Pata Faoga, soifua manuia. Ioe. Ia, o loto lelei, o Vaatausili, na o nai o tatou paaga foi ua mafai ona faatasi mai, o le a mafai foi ona tolaulau o latou suafa, po o ai lea ua faatasi mai. E Moni Samuelu, ia o Tesa Lemi, soifua manuia. Ioe. Ia, o Folosaitu Mataafa, Tataio Saveatama, malo le soifua manuia. Christina William, lea mafuta mai luga o le tatou Facebook. Ioe, ia o Very Berry Gary, o ka ka fio la e. Selina Amen, nisi nei o paaga tuai a le tatou polokalame. Valu Amosa, o Galulolo Motunuu Siva, Fai ma Fili Akeripa, soifua manuia. Ioe, ia, o Loto Ausia, ia, la e faafeiloai i nisi foi o latou o paaga i luga o le tatou polokalame, o Tapuala Vaosia, o Mandy Wilson, ioe, o Mona Leni, ia po o Monalene Aifesili, ia, o Viane Suafoa, Petesa Iulio, Tauleiataua Tufa Amen, ia Colleen Torea, ia Faigame Tupai Isaako, o Caroline, alu le ako i luga ma le tatou lisi, o Mau Akui, Fuataga, malo le soifua manuia, Afato, ia tatou atu i luga o le tatou YouTube. Ia i nai a tatou paaga nei te i faapea mai ua fai mamago sia tatou amio. Ia, Lele, Amelia Faamoana, soifua manuia. Ia, o Siua Patu, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi, o Niko Lui, Evo, a Lave, ia o Ano, sole vai le makamaka mai ma Ano i. Sorry, Ano. Sole e whaakare ko ringi aka ki whakari are ke sau e makamaka mai. Sorry, ke whai aku lau kala, sorry. Le maole la unga ko oi lākou, le whakasi mai runga le YouTube. So le le sau e ma Ano, le whamanguia mai pokalame. Ai la o le ale Ano Samoa le iai. A, ia whawheroa i aku Ano. A, ma lo se fo manuia. Whawhekai a roki waia ko langa o kamaikiki o kamaikiki ki. A, ngā luaku ai whaaringa kingo. Lele la ua luaku a lea ua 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 le koe fia sau ki. E lelei te vetua o le ua ingi. A o Ano sole le ai le ilo po feo o iai. Letisio, ia o Sasa Tanielu, ia o Lin, ia po o, ia Lin Luafutu, soifua manuia, si ou tama ia Iona Keti. A, o le kākā lea o Iona, si si ke whai aku. Leaga lava le koiinga e kākāfengi. A, a ka, a kau wharekongu runga i le kako YouTube, a, i le whare tono o le internet. Ka ke oso aku i o le Facebook, sole lale ku mai ai. O le vavave, whawheroai atu ia te oe le tama matua, ia ma, a, ma le faletua foi, ia, o Fale, Fale Lotan, soifua manuia, e o Selina Siaosi, faafetai lava, a, faafetai le, a, e fia le tau o le potu i le moatoga, a o fea e i ai. Tulaga o le moatoga, o Fugalei. Ioe, o Fugalei Gagaemaleifua mai le taeao e kikilo mai le maketi e laa mai faatau ai lau vaisalo. Ioe, tulaga i le tau o potu, ia, e te faafesootai le 2701 le telefoni, po o le tatou Facebook i le Hotel Moatoga, a, faafesootai ia le tulaga i nisi o faafesili i tau o potu, leaga e eseese uma lava tau o potu. Ne i ou taua atua se tau o se potu, ia ae le o fetaui ma lou finagalo. Ioe, Amelia Faamoana, lea e faafeiloai mai o Fuatino Iosefa. Ia, o Semi, ka fio lae ia alu ia, a Semi Mulipola Seiuli, malo le soifua manuia. O Ese Migao, le mafuta mai luga o le tatou YouTube, faafetai. Ioe, YouTube, like, share and subscribe. Like, share and subscribe. Ia, ma sina au comments nga ku mai ai. Kakou e vaeva mulimuli. Ma talatalanoa, TC Crowley, sa o ai ia Tuivasa, o tagata nei ua le iloa po o fea a agai ai. Kia Toilolo, Auimatagi, o Teva, o Rosa Sauleone, ia o Ioasa Laulu, Ese Taua Leota, luga o le Facebook. Ioe. Ia, o le susuga ia Teva Seu Toni, la e mafuta mai Alaska. Ioe. O la ua toe kuata i le itula e 12 i Alaska. Faafetai lava le faatasi mai. Ioe, Vaai, Vaifale, ia, o Saloa Sami, o Saeni Poto, ia, o Filipi Aloese, soifua manuia. Sapati Mulipola, ia, o Willie Talasoo, o Tausaga, ia, o si ou uso aoao, ia, a Timo Laolagi, lo mafuta mai Amerika Samoa, ma le susuga i le faafeagaiga ia a Seumalo, a po o Iakopo Seumalo. Ia, o Genarity, o Kakafiolae Sole, o ke whai ako ua koe fo'i e le aoga le kauga o le suafa lea. Ia, o Tuiala, o Vitolio, o Vise, o Salevao, o Amanda, ia o Line, o Rosa Sauleone la fai mai ua 7:45 i Melepone, tatou amata. Tatou talatalanoa i lenei vaega o le afiafi. Faafetai o le a fai lava ma, ma, ma faailoa atu nisi o le atunuu mafai ona faatasi mai. Ia, a le a tatou talatalanoa. A, ou te iloaga e le, e le umi le tatou, tatou evaevaga i lenei afiafi. Ua sau lava lo ta vaivai. Ua ta vaivai lava se i oo i ai se faamatalaga i se taimi i lenei afiafi. Ae, o se tala, po o le a le tauga o le mea, breaking news, a, po o se, po o se tala foi lea e faateia ai le atunuu, a, i le mū la e tupu mai i le uafu i Salelologa, a, le uafu tele lea o lo o tau atu i ai vaa mai Tumua nei, i le mū ai o ni vaa fagota la ua au i le tolu ea vaa fagota ua mū, a, na mafua mai i le isi vaa, o vaa fagota ia, o vaa fagota a le Au Saina. A, ne i te i ua sese lau tau matau i vaa nei. A, o vaa nei, sa tutū i le uafu i Matautu, le uafu tele lea i Matautu. Ioe. I lau tau faalogo i ai se i faamautu lelei mai i le, ua aoga foi le mū lea i Salelologa o vaa nei se i faamautu mai i se tatou talanoaga i le aso muamua po o le aso a taeao. O vaa nei, e le i mafai ona latou ausia le tulaga foi lea o le totogi ai o tulaga i tupe e pei ona masani ai ona totogi i le va lea ma si o tatou atunuu foi, po o le tatou faigamalo i tau o le uafu. Lea la, ua toe foi ai lava auvaa ae tuu ai loa i nei vaa i Samoa i lalo o le vaavaaiga a le Pulega o Uafu. Ioe, po o le Pulega o Vaa a si o tatou atunuu. Se i faamautu lelei mai ne i te i ua fai se faamatalaga, ae o lau faalogo lea i ai i nai vaiaso foi ua tuanai atu, lea la i tapenaga o le fono, lea sa ala ai ona ave vaa ia, aua o isi vaa sa i le motu i Mulifanua, ia a o nisi o vaa, lea ua ave i le motu tele i Salafai. Lea la e pei e atagia na mu le vaa, sau lava le vaa lea pipii mai i autafa i le mea o lo o taula ai vaa i le uafu tele i Salelologa, po o le taulaga i Salelologa. I lea i luma tonu lava o le faleaiga foi lea o le Damn Chicken, DMC. Ioe, DMC. O i la lea e avatu ai se isi faamatalaga, o le mu lena, pei lava i le ripoti mulimuli nei lava sa ou maua ai se live, ua tolu vaa la ua mu. O le agaga faafetai i le momoli ai foi le agaga faafetai i le kapiteni o nai a tatou vaa ia e feoai i le va o motu, tai pei o vaa ia a le Lady Samoa 4, ia ma le tulaga i le vaa lea a le i auvaa e pei ona galulue nai seila kapiteni o lo o galulue i luga o vaa ia o lo o feoai i le va o Upolu ma le motu tele i Salafai. Ia, momoli le agaga faafetai. Ua leva ona manava, ae faafetai foi lea e le i mafai ona faavaivai i latou, ae sa galulue ina ia laveaina mai a tatou aseta. Aua o le muga ia o vaa ia a le ausaiga, a faapea e le mafai ona tineia e le tinei mu a Samoa, lona uiga ua aafia atu ai loa ma tatou vaa ia. O le popolega lea e i ai, i ofisa po o fale ia faatali pasese i le uafu i Salelologa, ne i mea ane ua oo ifo i ai ia le faalealofa a le malaia po o le afi. Ioe, ae faafetai o lea ua maua mai le i le live mulimuli lea sa faapea ona pueina mai luga o le tatou le vaa lea o le Lady Samoa 4, po o le vaa lea e alu, vaa lapoa lea e alu i le motu tele i Salafai, lea ua aveese mai le tatou vaa, le tatou vaa lea e fealuai e feaveai tagata, lea ua i luga o le, lea ua i luga o le sami. Faafetai i le kapiteni i le mataala, malo galulue. Ioe, ua outou le faalogologo tiga ona o le tulaga o le ua manava galuega ma, ae ua outou faia lava se tiute pito sili ona iloa ai lo outou agaga manumanu i aseta a si o tatou Malo pei ona i ai le vaa. Ioe, aua a faapea nei e manava o i aiga le ano mai i le mu lea, e oo taeao ua talalia ai ma le tatou vaa lea lea alu i Salafai. Faamalo i kapiteni. Na pau si tulaga faanoanoa i lata ita matau i le i faalavelave faapenei, o le atunuu. Ioe, o le atunuu. Momoli le agaga faafetai ia te i latou na maua mai ai nai a tatou nai a tatou faasalalauga tuusao mai le nofoaga o lo o tupu ai le faalavelave. Ia tai pei o si uso foi o lo o i ai i le Pesega Record. Ioe, kama sao. Ioe, ia o lo o faapea, ai na alu e pue pese i Savaii, a o lea ua alu atu pue mai le mu i Savaii. Faafetai le uso. Ae i ai la le vaaiga, o le vaaiga lea, e le na o le motu tele i Salafai o lo o tupu ai. E mae i lau ia matau, e tupu soo ai nei i Tumua nei, ona o le tulaga foi lea i le tele o mu i Tumua nei. O le mea muamua lea lea ta te vaai atu i ai. E tiga lava na vaai atu o le mea e le saogalemu mo le mamalu o le atunuu. A o lenei ua matuai lolofi atu ua tau faaiō, tuu pea le fui mu ia e o e fai le latou galuega. A fia pue sau live, manaia le mea lea na pue atu ai le live a le Pesega Record. Pue mamao. Aua ne i faalavelave i o le mea o lo o fai ai galuega. Ioe. Aua ne i faalavelave i o le mea e fai ai galuega. Ma o le galuega tonu lea a le Matagaluega o Leoleo. E le o leoleo e fui le mu. Lea la ua taua atua. E le o fua leoleo e fui le mu. Lea lava ua i ai i latou ua aotauina manatua, e le o i ai i le Matagaluega o Leoleo ia po o malu foi o le Malo le tomai e fui ai le mu. Lea ua i ai latou ua maea ona aotauina i le poto masani, ia po o le poto lea aoaoina, e feagai tonu lava i latou ma le galuega faafuimu. Ioe. Ia, a o le mea na matauina, O lea ua o atu foi mamalu o le Malo o i ai o le mea lea i le vaa, ae ua se i fai foi se galuega i tagata nei. Ioe, ua toeitiiti lava mu ane se isi. Ae aua o lea ma savili, feagiai le savili, ua toeitiiti lava mu ane se tagata. A, o le uiga o lata ita tuualalo i le atunuu pele, tautuana taimi o faalavelave. A, a tutupu mai faalavelave, aua le latalata i ai. A, aua le o i ai. Ne i te i ua aafia atu ai se soifua. Ia, le isi tulaga maoae, o le asu. A, i le matu, a o lea e feoai ai i i. La la e manava i le asu lea. Suauu, o a uma mea ia e mu i luga o le vaa, lea asu lea. E malama ifo taeao, ua matuai mai leaga. A, ona o le a? Ia, o le tulaga i le le fautuaina lelei, aua le tulaga i mea faapea. A toe i ai ni mu faapea, faamolemole, ioe. Ia, lea, ia, faafetai, lea, lea logo mai e Sasa Tanielu sa live mai foi le Channel Production, faafetai. Ioe, ia, ona o nai nisi lava o tamalii o lo o faafetai mo le live. A, e iloa ai e si o tatou atunuu ia. Fai lea o galuega a le Fuimu, i latou ua i ai le tomai faapitoa, galuega a malu o le Malo, ae taumafai tatou e sosoese le mamalu o le atunuu lautele, taumafai e sosoese mai ma i ia mea. Ioe, matua, ia te au ia e le saogalemu mo le soifua maloloina. A, e le saogalemu mo le soifua maloloina. Ioe, aua la ne i o tatou naunau e o e fia latalata i mea ia, ma fia tau mai foi lale le lalolagi o oe lava le tagata pue, pue live lea na e tu i totonu o le mea na talali mai le afi. Oka, aua. Ia faamuamua le saogalemu, a, fai o le asu, oka. Se vaai ou te nofo atu i Upolu a ua oo mai le asu i inei. Lea ua amata ona ou taletale, a, i le asu. A, o lea la ou te fia iloa, po o le asu o sau mai le vaa, po o le asu o le aualii ea matou te feofeoai faatasi. Ioe. Ia, ae faamalo, momoli lava le faamalo i auaunaga a i latou sa galulue fesoasoani. A, sa galulue i ai i le vaega lea. A, ia, o le uiga o lau tala, malo, faafetai pe a faapea sa e fesoasoani i le tulaga i le tatou a foi nei i le tatou mu lea. Ae leaga pe a faapea o lea na e alu atu e taumafai e te alu e sue ai sau i'a oka i luga o le vaa lea e mu. A, ia, ia lele ua tatou faauta lea ua tusi mai Pelinka. A, lele ua matuai moe vaivai. A, ma'i moe vaivai na latou nei o faaali mai ana ipu i o, a lele fai mai matuai moe. Ioe, ia, musumusu i o ka alofaaga i ona taliga. Ioe, faiga na ala taeao vili mai loa. Ioe, lea, sao Risa. Ioe, uma laia o le o e, ia tatou faaaoga le upu, le upu o aso uma, o le upu tatou masani ai. Lea ua te i lava ua fai mai ua tatou faaleaga le upu, a o le upu lava ia o le faitatala. A, o le upu lava ua masani ai. Uma ifo laia o le tatou faitatala, ae o mai fetalei. A, o mai ua foi nei ua pei ua mumu maka pei na ula le malu, le maliaga i le po atoa. Ona o le a? Ua e lakalaka ai i o i le faalavelave. Vaai, o le isi tulaga, o vaa nei, o la e i ai tulaga i suauu i luga, o la e i ai tulaga i penisini, o tiso. A tou soso atu soso atu nei ae pasae le vaa, a, e toafia nisi e mafai ona faasaoina mai i i pe ana faapea nei e pasae le vaa? E pei o le tulaga lena, e le o faatonu atu foi i le mamalu o le atunuu, ioe, ae pei o na o nai fautuaga e tuutuu atu mo nisi faalavelave i le lumanai. A tatou o nei tutu i o, la ua mu ifo lava le tiso, mu le penisini, pasae loa. Auoi ka fiola e. Ia lona uiga o tatou ua matuai le aoga lava. Ioe. Ia, o ka vaai atu foi i le aufaigaluega a le damn chicken. Oka. Ia lea, ua le o ifo e vaai moa po ua lau e ni tagata moa o le faleaiga, a ua o e fia niuali i o le la mea. Ia, ae malo i le auaunaga a nai Fuimu, po o i latou e fitoitonu ma le galuega lea. Malo foi le galuega nai malu o le Malo i le motu tele i Salafai, galuega foi a nai taulelea, ia ma nai tagata matutua o le afioaga foi o Salelologa, ia po o Kamauli. A, malo lava, faafetai i le tou tautua, faafetai i le tou alolofa i si o tatou motu tele i Salafai, ia ma sa tou fesoasoani i, a o le au sikonti, lo o matutua, sole e pue ifo le camera a isi pue live, sole. O la le ia tuu mai ma lo o matutua. Ua le o i ma'i age se loo matua i i, ioe, i uma age foi ua kaletale age se toeaina ma lenei fanau laiti e i ai. Ioe, ia o le tulaga lena. Malo faafetai i auaunaga sa i ai i le taimi lea. Ia, tatou faagasolo. Son. Son. Kanga me ska vai ngare. Ioe. Ia. Ua faamaonia ma ua a se kai taimi lea gage o le faamasinoga. Lea ua faamaonia e le faamasinoga se tasi foi o tamaitai a ua faamaonia le tulaga sa galue i le motu tele i Salafai, a o tatou i ai ai i Savaii, lea la alu atu uma mea Savaii. Ioe, sa galue i le kamupani a le foi nei o le Bluebird, po o le kamupani lea faufale a le Bluebird. Bluebird Lumber i le motu tele i Salafai, sa galue ai le tamaitai mo le umi 14 tausaga. Ioe, lea ua malulu. Lea la ua faasalaina e le Faamasinoga Maualuga i lona moliaga o le gaoia o avea ma tagata faigaluega po o le TAS, theft as a servant, theft as a servant, le TAS, T-A-S, lea la ua faasalaina ai 16 masina le falepuipui ka fio lae e fai mai le Kilisimasi, a o lea la maimau ia aso e alu ai ona o le a manao tele. Ioe, manao tele. Lea le umi lea o nei tausaga sa i ai, sa faapea ona i ai le faatuatuaga a le kamupani e, ia, e mo, ua lava foi lona silafia i le faatinoga o galuega. O le mataupu nei, sa aafia ai se aiga e aumau Niu Sila, ae na lafo mai le 11,000 aua le latou fale i Savaii, i Vaipua. Ae peitai, na lafo, na ui mai le tamaitai lea, ae sau ese foi le tulaga ua, se le mea lea o le le faamaoni. Ioe, le le faamaoni. Lea la na totoa ai ai, faatau ai, o vaega ia sa faapea ona taua i le faamatalaga a le Matagaluega o Leoleo. O le tulaga foi lea i le na aumai le 11,000 a le aiga e faatau ai i le tulaga i le oka o le latou fale ma momoli, ae aumai alu faatau ai le afi o lana taavale ma nisi o vaega mo ia lava. Mulimuli ane, tago fai le oka e momoli i le aiga lea, e aunoa ma se lisiti, e aunoa ma se totogiga i le kamupani a le Bluebird. Lona uiga, e pakalua le mea. 11,000 a le aiga lea na aumai muamua, ua uma ona liu pefu. Ioe, ua uma ona liu, ua uma ona liu burger. Ua uma ona liu Coca-Cola, po o a uma tifiga ma mea uma. Ua uma ona liu i tigilima foi ia, toeitiiti tai 4 futu le umi. Ioe, ua uma ona liu lipistiki. Ua uma ona liu mo mea o laumata mafitifiti mai foi faapea. Toe tago loa laia, toe fai le isi solitulafono, toe fai le oka, momoli le aiga e 61,000 lea e nofo i Niu Sila, ae leai se tupe na totogi e le Bluebird. Tusa lea ua fai ua pei lava o ana mea. Ioe, ia, e, ia te au ia, e vaai lava ma le faanoanoa ona o le aafiaga i le tulaga, i le molemole manao tele. Ioe, tulaga o le manao tele. Ia, lea la ua maua isi. Lea la ua maua isi. Ae tafiolae le taimi e maua ai isi. Ma e i ai lava le fesili a si o tatou atunuu. A o i ai pea le mataupu lea si tuafafine lea 16 masina lea ua faasala ai e le Faamasinoga Maualuga i le falepuipui. Ioe, lona uiga e fai kisimasi i le falepuipui. Tai pei o le tulaga lena. O le tulaga lea e tele ona fesili ai le atunuu, o lenei a ua omai mataupu nei ma o uma, lau faaiuga. Omai mataupu nei o atu ma uma, lau faaiuga. Pe e ono aumai ai le tagata isi mataupu ia, aua e lua mataupu tetele lea ou te taofia mai e au ia, i le mea lea. Ioe, i le lea lava e le i maua mai se tala po o fea ua agai i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le maliu o Tuuau, e le i update mai le atunuu. Ioe, po o le mea ea ua tuu le tagata sa i tua o le fouli o le taavale lea sa maliu ai Tuuau, ua alu loa e saoloto. Lea foi e le i faamautuina mai le Matagaluega o Leoleo po o fea ua agai i ai le mataupu e pei ona aafia ai le soifua o se tama talavou, lea sa aafia i Moamoa, i le tulaga i masalomia o se faaoogalima malu o le Malo i lea tama talavou na mafua ai le maliu. Ioe, e le o i ai se tulaga a mea ua ua logo mai le atunuu i tulaga i nei mataupu. Ae o lo o fesili, ma le fia o nisi o mataupu a nai aiga, o lo o fesili, o fea ea le 21 aso e fai ai suesuega o nei mataupu? O fea ea le 21 aso e fai ai suesuega o nei mea faapenei? Ia, e le aofia uma ia le loaloa ma le matagofie ma le faatinoga aulelei a nisi o sui o Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe, e le aafia uma i se faamatalaga. A faalogo atu lava le leoleo ia po o le malu o le Malo o lo o lelei faatino le savaliga o lana galuega, viia le suafa manumalo o le tatou Matai Sili. Viia le suafa manumalo o Iesu Keriso. A o oe lea e te kami, a e lo o e lamalama i se mea e loka ai matou nei o tagata le tapisa i luga o mea nei, i mo faamatalaga sao i mea nei. Aua o le alii, o le isi foi alii leoleo lea le lavea ifo le igoa o le mataupu i le maliu i le molimau a Samuelu. A lea foi e lavelavea mai lona igoa i le mataupu i si tama talavou lea na maliu i Moamoa, ina ua tuuina atu i malu o le Malo. A o le mea la lea e fesili ai, o fea ea le mea o i ai ia? O po o le mea ea na o tagata lautele e faaaoga ai le Tulafono, a o malu o le Malo e leai, e le lavea i lalo o le Tulafono. O le uiga o la tatala lea e fai atu. Se fai ma omai i luma e faailoa i le atunuu mea ia ma le tele o fesili. Lea ua aafia atu lea tamaitai faigaluega, lea ua ave e loka. Ioe, lea ua uma ona lau faasalaga o isi, la foi ua ave e taloka. A o le fesili, o afea ea e maua ai tagata nei e? O afea ea e faapea mai ai le Matagaluega o Leoleo, ia le atunuu i le mataupu lea i Vaitele lea sa a ma a ma a, lo o tapisa ai le lalolagi i lenei taimi, lea ua maua le tagata ua faaonomasalomia o ia lea sa i tua o le fouli o le taavale. Ia, a o le mea lea e i ai nei, tafio lae. A, la a tatou alu ai lava la faapenei. Ioe. O le a tatou alu ai lava la faapenei. Wai ua amata ona inu au ipu vai le mamao o le sau o le asu lea na sau mai Savaii. Ioe. O le mea lea, e le uma lava le tatou logologo. E le uma. Lea ua ou fai atu e le uma. Ma o au lava ia e le uma. A, seiloga lava ua iloa le tagata na tupu ai le mea lea. Leaga e le fetaui. E le fetaui. I lou talitonuga faa-tagata soifua, e le fetaui. A, le loka o le isi tagata i ni soligatulafono, a o lea e faasavalivali saoloto le isi tagata i luga o le eleele, a o lea e i ai le soligatulafono o lo o aafia ai. Ioe. Ia pei la o le tulaga lena. A, ia, le isi mataupu pei ona taofia mai ai e leoleo se tamaitai 23 tausaga tafio lae. E le i taitai lava ona oo i se mea tau o se matua. O lea lavea ai le upu tau o le talavou ia te au ia. I le taumafai ai e ave faagaga ni aisa mo lana pagipopo, a, fuge koko, koko moko, po o lana vi, a po o le a lava le tauga o lana boyfriend po o lona toalua la i totonu o le toese. A, lea na alu e asi ae taumafai e ave faagaga ai ma tulaga o fualaau aisa. Ioe. Le a la le mea ua maua i lou alu e faamalie le loto o lau suauu, a, ia po o lau faguu, o lau lotion, o a uma igoa e te faaigoa ai lau boyfriend nei totonu, a o lea ua taai atu ai ma ou fala, lea ua maua ai ma oe e leoleo. Faafetai malu o le Malo o le mataala, i latou nei sa faia ia le mataupu lenei. O lona uiga, e atagia mai ia te au, kuti alu lalo, kuti, lalo. E atagia mai la ka ika, lona uiga, sa i ai le mea na sao muamua. Ioe, i la ka ika ngā pe a tago e table mea faapea. Lona uiga e tau mai i, sa sao muamua se tulaga o fualaau faasaina i totonu o le toese. I le tagata lea, i le va lea o le tamaitai lea ma lana pagipopo ia po o lana fuge koko. Fua i le toe alu atu lava ma lona mautinoa, e toe sao foi le isi mea lea. Ioe. Manatua foi la na o lea na i ai ia lea ua toe fai moliaga faaopoopo o nisi o lo o i totonu o le toese, ina ua maua e malu o le Malo po o i latou alii ofisa ma tamaitai ofisa o lo o galulue i le toese i Tanumalala, o lea e sao atu tulaga i fualaau faasaina i totonu o le toese. Ma e sa masalomia, ma o lo o masalomia, Ma ua le iloa po o fea le atunuu o Filisitia ua oo atu i ai lena mea. Lea sa taua ai se igoa o se malu o le Malo e galue i le toese. O ia lea sa avatua mea ia i totonu o le falepuipui ia i latou o lo o tagofia tulaga lea. Lona uiga, e na ona loka lava, a o lea e mafai ona ola le olaga o le ula o le aisa. Ke iloa, o le mea tonu lava lea ou te fai atu ai. E le iloa se taimi o le lalolagi lenei e faaono faapea mai Samoa ua mama ese fualaau faasaina mai nei. Ioe. Ia a mama se vailele ua feei mai pu o loli la e feoai mai tua o le a i le matautia o le mea lea ua i ai nei. A le matautia o le tulaga pe ana faapea e o lava leoleo i le latou matafaioi, tulou le Matagaluega i le loaloa o le Matagaluega. A o le mea lea e i ai nei, o lea e i ai isi leoleo po o i latou nei o lo o faia le tulaga lenei, ma le faamoemoe foi lele pei ua le ano ai i lana galuega i lona mamalu, ae pei foi lele ua oso e, a, ua oso foi lele e taumafai e faaaoga ia e ui atu ai mea nei o fualaau faasaina. Lea la e toe alu atu le mafine lea, le tamaitai 24 tausaga, 23 tausaga lea, ae maua ai loa. A, i le tauagaina po o le taumafai e fai se auala e ave ai tulaga i fualaau faasaina, ia le iloa foi pe na momono i totonu o se pani, le iloa pe na tuu i totonu o se falaoa. Ioe. Mea lea e tatau lava i lou talitonuga, ua tatau ona ave se isi masini scan. A, se isi masini lea e sue ai fualaau faasaina, ua tatau ona ave i le falepuipui. Scan uma ai lava tulaga i asiga. Instead o le tago o le leoleo vavae le falaoa, vavae le pani i o latou lima e le o mama. Ae a ave le masini lea, na o le alu atu lava o le pusa falaoa tuu i totonu o le masini lea alu. Tilotilo uma atu lava malu o le Malo i ai. A, la e sao le pusa falaoa e leai ni fualaau faasaina. Ia o le tulaga lea e i ai. Afai o le tulaga lea lea ua ataata mai, e leai. O tagata uma lava ia e ula le aisa i fafo, e le o popole i le falepuipui ona o le a? O lea e sapalai le latou aisa e le falepuipui. Fai atu ai foi. Fai atu ai foi. E le o popole le tulaga i fualaau faasaina lea e molia ai ma nofosala ai, o lea lava e faaauau. E toe foi mai foi la i tua, e leai, pei lava o la e ola, e pei lava o la e sau le sosoo malie. Na ona sau lava toe faaauau, sau toe faaauau. Ka fio la e lava a i le matautia e o le mea ua oo i ai. Ioe. Ia, lea la ua taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo le tamaitai lea ma faagasolo ai suesuega a le Matagaluega. Ioe. Ma e i lou talitonuga, ua tatau ona tutu faatasi Matagaluega o lo o i ai i lalo o le puipuiga o si o tatou atunuu e tena le faatupulaia o tulaga i fualaau faasaina e pei ona i ai i totonu o si o tatou atunuu. Ia, o si au talanoa lea i le vaega. Ia, tatou, so, tatou o mai loa, pei ona ou fai atu e le uma talanoaga foi i lenei afiafi. A, tatou faagasolo mai loa i le tulaga foi pei ona i ai ia, a, ia le atalii foi e faasino i lenei aiga. Ioe. Ia, e le toe oo se faamatalaga tele i lea vaega. Ioe, na pau lava le mea ua vaai atu si ou atalii, ua mai. A, ua mai, ua fiva. Ioe, ae le o se tulaga tuga. Ona o le a? O le tamaitiiti e le fasia i i e lona tama. A, ae, ia, ua oo foi i ai le maemaea o le le fiafia o le faiaoga, talofa e. Ioe, ia, faafetai i le atunuu le fautua. Faafetai i le tou tuualalo. Ioe, faafetai i le tou titi faitama. Momoli foi lau faafetai i le susuga i le Tamaitai Pule o le aoga o lo o aoga ai si au fanau. Ioe, faafetai i le fautua faatina. Faafetai foi i nai uso alii ma tamaitai faiaoga sinia. Faafetai i le tou fautua faauso, fautua faatuafafine, ia, sui ai foi lagona. Faafetai i le tatou laumua mo aoaoga i lenei tausaga, ae ua toe toeitiiti lava au faapea atu toe vaemanua, ae soia ia, leaga ua uma ona fale upu ma le aiga, ma le tamaitai pule ma le aiga faiaoga. Faafetai lava. Ioe, faafetai ua outou le ua talanoa mai lava le tamaitai pule i le tulaga, i lona tulaga o ia o le pule aoga ma le aafiaga o le faatinoga se tasi foi o uso, ia po o se atalii e faasino foi i si o tatou atunuu o lo o galue i le galuega faafaiaoga. faafetai mo mea uma. Ioe, ua malie foi le, ua malie foi le, le tulaga i le, i le, i le maemae ma le, ma le ika sa i ai, ia ona o le talanoa faatina a le tamaitai pule. Ioe, ia, ou te talitonu, ia, e le, pe ua, pe ua le fia lolomo lou atalii i le aoga. Ia, o le tulaga lena, ou fai atu lou atalii nofo, nifo e nofo. Nofo e inu lau, lau Panadol gale ma ifo e nofo e mafaufau lelei pe maua se tafailoga o le faaiuga o lenei tausaga. Ioe, ia o le tulaga lena. Ia, e sili lava lou fai atu i lau, i lau fanau, mo nofo atu ua lona togi. Ioe, ae faafetai, momoli lava lau faafetai i si o tatou atunuu. Faafetai lava e le o tuulafoaiina lava lou nei faatauvaa i se taimi lava o le aso. Faafetai i le tou agaga foi le e kupu, tou te vaai mai loa ua alu atu saka, saka tusitusiga foi le, tou te iloa lelei lava outou, aemaise lava outou le aumatutua. Faafetai tele lava. Ia, e pei o le tulaga lena, ua uma ona soa le pule. Ia, ua uma foi ona, e ui lava i le, i le maemae ma le tulaga le fiafia foi o le tina o le aiga, ia, ae ua uma foi ona fautua i ai. Onosai, ona ua uma ona fai tala ma le, ma le aiga faiaoga ma le tamaitai pule. Ioe, ia, o le tulaga lena. Faafetai tele i aoaoga a le fanau i lenei tausaga, ana leai outou e le iloa e le atalii ma le afafine. Faaopoopo le lua, faaopoopo le lua, seia avatu taeao le tali ua ta faavalevalea atu ai ma ta ita. Ioe, aua ne i galo, o le Aso Toonai nei, i le vaiaso nei, o le a amata ai ma polokalame, e le o ni polokalame e talanoaina ai ni tulaga o ni issues ma mea faapena, o ma polokalame ma le Afioga ia Lupematasila, o le a amata aua le faafiafiaina o le mamalu o le atunuu. Ia, o le a faaaoga ai le tatou sponsor e pei ona aumai e le Pacific Finance. Ioe, a lailoa lava si tamalii ia Faleatua, ia tulou lou suafa Tupuola, e totogi le link a le tatou, a le tatou evaga i le faleoo. A o lenei lava e le i faaaogaina le ma Zoom ma Lupematasila. Ioe, lea la ua taumafai, aumai totonu Lupematasila aua o le Aso Toonai lea la i ai. O manatu lelei i se isi aso o le vaiaso, Elvis Moli i se isi aso o le vaiaso. Ma faapena lava, tatou omai tatou eva e faafiafia le atunuu. A o le tulaga lena, tapenaga o lenei vaiaso, fai fiafia. Ioe, ia, talitonu le maua fanau, o le a le toe o le aoga. O le a nofo nai tamaiti se i o i le vaiaso fou i le taimi o le laugatogi. Ia, pei ona i ai le aso Lulu o muamua, ia na iloa lea pe tufia le fanau a Kota. Ae o aso nei totoe o le vaiaso nei ma le amataga o le vaiaso fou, ua fai mai le tina o le aiga ma lou nei faatauvaa, leai, tuu maua fanau i toe, i toe fue ane foi e se faiaoga, fiola e. Ioe, faafetai lava mo mea uma, faafetai i nai a tatou sponsors, faafetai i le aiga Sa Levi, outou matua o lo o tatou mafuta i luga i tuafafine ma uso, faafetai i le tou fautua, faafetai mo faamanuiaga. Agalelei le Atua i faigamalologa o lenei afiafi, tatou feiloai i le aso muamua, i le aso a taeao, ia toe fai nisi tatou tala, ma se i aumai po o le a tonu le mafuaaga mu o le vaa lea na mu mai le motu tele i Salafai. Ia, a o le tulaga lena, faamanuia tele le Atua i faigamalologa o lenei afiafi, faasoifua ia mai Samoa nei. Manuia lava le afiafi.